Orang itu lagi. Akhirnya sumpit ya. Nasusun ini dong, bersuguk kamu sih. Bersuguk aja. Oh, angkot tempel kecang di umur isu. Akhirnya teman-teman memang pada nami. Tongan di ulon nami di puhu di halaman nami on dohok marlas ni roha di bagasan hahibason di kiop ya maku masatami matuamuna di hula-hula nami di saluhukna mau lihat kalau natar lo mau bima di hamuna mang baru nami Raja Situmorang apala di tikon gabi amang dinasahat nami di puhu dalam amuna di las ditugu-tugu hamudo hami pada foto kamu tuh bagas muda di tikon gabi rajaku abang baru tuh masai tok no toroh nami ala malum do salhut tadi ka halungonon ala dong do dibuat kanat tolong mona naken songon menebar lutu ima songon hargotir gabi amang gabi kami yang nami matong tomatan nomor 2 di bata asam dia batong son hatani hargoitirinon asa firman na pokki mohon pas salongan firma to dini pinopar ni napor nameon loju badang dohot dia kapang ngomohan matutu wanita pagabi main na tinamutabot unidinggan to hamu namar hamarang di merek kami ala ono to hamu ketong masih kau loloan matutu sahat solo saat kemudian tebak madirondang bulan luma saat pedi masa akairat tanak kenek songon namar ludu sesau pagabi pahamu salhuk pinopar ni napor nameon gabian matutu soalnya pasahat nyata nami sian hami raja hula-hula anak itu sama nih asal pasahat kami seperti kenon flu hula-hula nami lupa nahor imaro hatanya satu lang ate tulang tulang muna lupan nahor wala ate tulang ima nama buan na warluduk baso mo nang nakana de goma do nami firma pokki bol-bol Firma patalongan pangki bol-bol patalongan sai Firma firma pangki. pangkimu sai luju-luju mah kapangamuan ay matungkol si malungon ay amang molotok peka rupiah na hurang namar budaya kan berdaguan saya ada apa di pos nate mak boro Iya. aku beret tapi sudah udah ti mamang Ah. ako maklaiman no mulo na ko klaiman no kusur kala yan no jubuk halo mau lihat tema di Jahoba isinak kaya nga tertib ison no kagawe di hamuna pinopar ni naparo na gabi amang gabi Tapi teh udah pas berjualan wabe no wabe udah tembar di sisa saya tujuh lo mulai tema di Jahoba mulai tema nang dihita salokna di son amang baru na berjo gabi amang gabi tan lo mobi ma di hamo pinopar ni naporko naporo na di tiko gabi amang antara sosahat so sikap ni paso-paso na nagpasatan namin tu pinopar ni naporo namin so ni nang dihamok ka naman hamaran parjolo pasatan namin do hatapoda tu pinopar ni naporo namin gabi amang gabi amang jadi dihamok na naporo namin bakit hepet mag anak mo so ano ito buruk syahat
asa tanda buruni raja ala nunga madua si madua pidikyo berusia hako berusia naga hongo dihari dung nadia fe nung sipulan no si madua munon naporu namion sataruhot tinggal persatok kinane pos rohanami itu ikom marlabok pusu doho ikom marlalu bahula bulun doho maradopon yakan tim doho angkaidah ale boleh berkami do permudu sehari-hari manang na perdomanum manang na mertodok salele mo hirahura ko sede kamu naka tidak pernah takas suatahon ditikyo ison amat ta RT tulang mo marga bapak marga sidaga ya nasa demoto hami manang na demoto hamo na pinukkan ni tangan ni na porko si madyo muron omak munon mardame-dame sonak kamu na binamang udahon na manikir na pinukkan ni na porko bolo marpede do hamo tak tenang anggo na porko ya tak tenang ibarat na bolo jeru pinasai hajulu do bereko bolo tataruhon na tutuon nong mateon nong sormajuon siapudi do bereko bolo nong sana nong kamu bersejak modern palawak pun kamu sakutau tanggung jawab dalam dokter ale bolo mardos diroha do kamu mardame-dame sonak kamu mamereng no manili na binukani na porku namyon kami petabban nami di bolo adok kamu kahura jamang dah Dabe tulang dabe. Unang ebek kosisip mangulogi terus terang do terus terang daw dorak katulang mall tak kasanon do alehame mak katulang momma dajano kotor laho padekan dekat tokam makana berjuhamu martulang ate berjuhamu martulang non naporkon ingot to hame diso asa dingot tami naporkon bunguan ni sinaga ihutonot do manang nadong peka parsaulia do hamagoan izururiot do kene bersahit do pasrohan ami kon ihutonom muna de bedang boy do ihutonom muna pada dua dak boy dua pada seda pakalah honai dah ingot tomo hatak ko bola ni hebeng mana diluam muna do pakebeng satok kiti ale boro deng gaddo hamo iro apa nomor seda nek morohani Tuhan tujulan nama ate jadi soni nom mahatakku sautik do hamona kami markasinaga do hamo kapino pernena poruk abang boro na berjo postorohan ami palitok pagawi tina betawon uli deng gaddo marso akanak modo berumo postorohan ami ikon ajar-ajaram sahat tu udah orang teh menggoro teh mau dia teh mah soni nomba songon kami borotok pehatan tabai soni nomba mak moro nah kayak terus kamu mau dia teh mah dijawab ala dong nuning-nuningan di wak kamu songon getiniatung manang mah umum namorainon ate bang moro asatiur ipatiur Tuhan mau dia ada perjolojo dua hame kulon nama teh naulu pada nami Daniela madagot inaruh potari tu kakas tu naporu nami di dikjon nam perjolojo Tuhan ima nanai pesatan ulang saurma Tuhan asa dipatiur Tuhan nasa pangidota tarhumoy bilang manaluhan na parot alu-alu jatuh mata nomor 2 di mata asa gia iba na pangalodota ipatiur salhuna roha dohok cuaca baik mau lihat pak mata namin nung ada luluh kamu sau masalhun na pangidota itu mata nomor 2 dah nungai pe adu-adu jo tusituan na torok na diat nalono bae mau lihat apa nabi atau raksa de pasatan yon pampa kodang mulai naspado mo makodang sapa
Isong mahami pa sa hatong parhitihan ni tamyang namin dapat na nomor 2 di bata asang giyak manang ihon di pasahan asal hulun na tamyang namin tupino pernah paro namin di tikon wala tumpe parhitihan ulos na kanyang siguro rambo ulos na muna budak matutuhaw manawlaw muna kajang maumur laing sidalanan muna ope may mamang gundam na humartusi. Abang baru ada raksasahat persaut. Kahit na dia menakip pangidok ko itong ata nomor 2 de bata at repetari na pahupok ko si Windan na Rodi Tikyo. Baru to ope parhijan ni tamyang nami sa luna kato opong na. Dapat pasikulan na tujulan ako. Saya sibur-sibur magodang iba na bersuot. Ima panggilan namin. Parmosin namin. Gabi makabi. Bajo andung na tu baru na mawasi nyo ba? Mawas to kami. Gabi makabi. Bajo. Rohit asudi ang katulang kamanakal. Mau dari mana? Gabi matolang na burju. Jadi perpenting na, saya dah metu anak, saya dah metu goru, saya dah metu pasangkongan, waktu sana sepur. Gabi, gabi. Oke.
siap tulang. Nak kini siap hula-hula doh kita nak kita tulak sini agak musik. Sasatasma ba namang boro. Sasatasma bek kaman dan laho sompa mo na to hangin. Unak pala ba husip-husip pa mo. Gabi. Dua tas tu sini agak dah. Oh, lo. Satu atas tu sudah mau orang. Ido, oke. Ido benarong bolo borak presiden pengawal lah berat pinamak bintang tulu. Alat camat tuh borak beratnya sapul PP dulu bah. Abe, Gabi bang. amang baru Gabi bang. di persahan namin nakitok sa maninang mana yaka natulang mo man ang napamuna ni Dikyon napasahat ton ewen na mardudo sikak mi harbabir wala tong pinakisisili pa haroroa kami siya di pasahat ton kata ni harbabir itong inom mete mang baru Gabi bang. Gabi. mauli ade ma di Jehovah nasihat do hami mandakot kamu di buku na namang muna di bersar maduon ni hina na ni hahulong amta karlo mobi siya tong-atong ani bagas mo marga si tumor iba iwoto namin duro sinaga amang moro asanggi matong kuntur pangalabo kasi pangalaboni agiang mahitihon na sata may tanay pasahatong parhitihon ni tamiyang isalhun na di hamuna pinopar ni naporo namin naong parjololawal tinggal ang kadamay na sumurunginon tugu ang kasilas ni Roha dohon pasihaton Gabi baru bang. tersengonong manabot terkesantam siya tulang sinaga Gabi bang. anak ni namporo namin 5 manak kini dohon baru na si sada-sada may pasahatan namin sikap ni kami Tong mamang isorpi saya deh. sorpi masada Halo. nabaduehon sahak mamusek rupa hopu pangkuara Penggaran oke jadi dulu. dulu agak di ono Ono. sahak mamusek persadamang rupa hopu nami tubuh di sianana itu persadamang mamusek tu pilompar ni nampor lae tu tubuh di ika ibeberenam Lalu. Welu amang baro alahami tula tongma tongdo pasaton nami sikak ni pasu-pasu tu hamuna berhamarang so ini nang dia naporo ibo tau muna 10 amang baro Gabi. sahak mamusik tu hamu parsel Mau lihat deh. Nauli dari kertas. tasoni nang mamang baro ale dia adong naning dia haroha muna radilo behame amang baro Mau lihat deh mamang. Apa yang tentang dulu lebih hamil dia kah? Pakai nangis. sapul sada Sapul sada. Instruksi nak ini. ah 2 anak saya di Sopi. Boru. Tolu. Dapur. itu persidangan muna kini dia ulos Panggaran. datong musik Oke. ah Berkat ibu itu toh. Popo panggarang. Poho pusian anak. Poho pusian boru. Ini dia. Ya.
raja nami asa ulus borone bahon na tinunon guru panggabian. Horas do kami komparan ni denangon nama jalo ulos setor oraboy. Pasti kagada ma di hula-hula nami tinaong mga leya. Maulate amang paro. Maulate magabi majala horas raja nami raja ni hula-hula raja sinaga. Oppe raja nami raja sinaga. Songoni dohok ditulang nami si tumorang. Naloroma kami masokpa. 10 jari-jari. Pasak puluh sada si majujung. Dohok songoni pasak 10 dahon. Untuk nyata-hati dohok ng puso-puso nami. Rajaku arong do hati hatani hati hay naman dok. Dan sudahin na pulong niya sa sakok gabi jadi badiya. Dan sudahin na uhum. Marsobat hula-hula ialah ala ni otik ni sopan na susadia. Raja Nabi mau lope tung nagabi songoni bui sopan nami tu hamunan nomor aduk kamu. Sesuai dok kesepakatan tanda budari. Las kisuma kuba sahat nami songon ukap ni hubung ni ima burumunai raja ku raja bulut. Otik na susadia ya ma bamaruli ma rohani raja mencakot di hororo nami. Songoni mamang raja Nabi gabi jala horas ma. Bola na mamang baro mga radihang mahamon anang pasatan ali adorang susah na mamang baro. Gabi Ala ingot do kami ito na. Adong do hatano punta tu kasinaga na madokon. Dopak marmeme anak, dopak marmeme baro. Bolo adong na masa di kami mereka sinaga di tikot. Baik Februari bana. Tong do penon nami songon karangan bunga. Mamang baro isong mapasatan nami. mau lihat tema Kurang gabi kami ma. 2 hari holo. Olo na gabi raja ko. Bola CDPC hatahon ba dyan to? Nabi na sa paraming gabi na lulu. Mau lihat itu hatta ditikyok kita tutubo kita mga tapak di dulo ni bagas nomor sangap nomor gol pangalapas sangap siya hatta dihamu amang boro nami margas tumorang ison rodo kami sa pagparang niyo punta toga sinaga sektor 2 lima yan pungata sektor 2 nya dihuton ni naboro nami ng jumuloon. Jadi di son adong do tapatupa makikang karat dasar siyan hasaran ni rohani kita papat na putay. Jadi molo to penok pasat tamyon tentu tuhamu na pinapar ni naboro nami naman. Jadi do ton pasat tami man kulala dari Sony Mariam baru nami keluarga besar sepuluh orang. Ada nanti suka satu nami di Son. Dos marohamuna isi mana mancalo Roma hamu jolo aman. Isi mana hamu dos hamuna. Oke, kamu Superman. Superman. Oke. Jadi diberi nami ate disot omak mo mangihuto parfunguan ni Raja Sinaga na adong di si Pangmasimas dohot pipagas ala nung asabit ang jawak na daan kewajiban na jala diberi kami sa luhok na dang adong na tarutang ang buwan na tutuaw na parunagang tingkat di iwan at tadamai buru Sinaga jala buru ni Raja Dia mah. jadi di sana nagpasaton namin iba songon karangan bunga siyan sektor 7 sektor 2 songon ima au narosya pakabaru siyan Kabupaten Pelalawan sudah mahaban naman bolo na horay do 2,600 kakama naning rahot ya kusot aliala na marnatan hawa to satu bagi menak kini amang boro Gabi mah tolong. ala ni burdina porong ipasata sida do ipasata me do songon karangan bunga siyan Kabupaten Pelalawan itu dah asay ngok mo ho bursinaga do boleh pakabaru pe ho dapat isi dapat isi bagian pakabaru 2 itu dah jala dohot dah di sini asal potong beto jadi banang naisopin dok kamu adong rohama mula tinggal kamu oke itu dah jadi hitok kamu persahutau dohot marga Sinaga dohot si pitu apa ya karena mobil may hulia jadi sone nombak wah permusik situga Sinaga do benomo pasatong karangapungan ala belgeod dah cek do takefe mo cek do peo dolo bye
torpita ma ali amang baru sang edok menak kini Ah. da si somba pa sa atong mo na somba doho ka ubong ido oh loh berarti dulu matu hamen non aja dulu matu Lu baca tulang hula-hula. saya ada hula-hula saya ada tulang baru pak hukum dong Oh, awas asa ngono-ngono, asa Mak. berbanir-banir dong amak baru Itu sesuai dengan konsep namanya Budari oh loh di pasangan dua-duai. Jadi molo holan hukum molo hatani nama sobat menamang raja nami raja hula-hula dinong rodo hamin dari nosal pun mendapat tuk hula-hula mereka sini aja. Saya molo hatani hukum nama tong sepasaton nami. Kalau sobat nami mah pasaton nami bukan hukumnya mah. Di hula-hula sini agak tolak sini ada. Nah, itu. Bernahor raja nami di tarsing osoban nami na susah dia itu juhud namar saudarai raja nami pendias medatung nama kulit ale walau petung makulit lebih gadakan na dihulit ada patu-patu paon kami akaya na kumona na mata betul kamu di udah nami hatani nama dua nama dotit tina tinoba golang pinapang na molo besok ni raja ku raja bulo di soban nami madarupo kamu udah nami di bataro namang ko di akka pasu-pasuna betul so ni raja nami semonang-monang mati kiono pasatay matu kamuna boleh ate mari jaho pemerate manang ni haita salun atau mobil madi tong-tongan ni par sarma dua bar hite hono kina sarma dua hape nomor nami foto nami di tikyo las di patu pahamu do songo sopa ni humuna ima juhud nomor saudara si juhud di tikyo jadi tong masalah rohanami anggia betom bar hite hote pinasa muna ka sopa Tuhan dapat mana di luar jumpa mana di jalan amang baru
Porotung hatani pencalon nami pede hatam kami son hatani nama dua nama dokong wakot nama halto atu bidurubian poros kami nama jalo mardi bagaja madi hamusin kak bina bangade Matu turajaku. songani nama mang poroh porotok subuh kehamen rapak dah hida lau kataruhan na poroh dengan perbedaan itu laksmar hamu alam merek sikot duduk kepertiga imas nomor natal di hami warga sinaga ada mang poroh Mudah, ada mana jangan. songani nama semua menjalo hasahatan Ada raja itu maku aja raja. Mana langsung mengunjungi. Mama, si Dio las pada umut hasahatannya. Abang baru boleh nganak naga satu. Alam sahat dua mamang di pertikeno, merdongan hangi bason, sonar kita no beserta lima dua muna, raja udah nami. Gabi mah amang buru. Boleh ate mah dito hatta. Boleh ate mah nang dihita sa luhutna. Nung atol hasami tupogunia lama muno namang buru. Jalan nunga ditemu-temu hamu hami. Jalan hami pe mahai paso do sahat tubuhnya lama muno. Soni nak kamu selalu na pinoparnya makkur nami. Totong dahamu di bagasan ai paso. Di las hatta di laut tasadaron ima di pasar matuon ni naporu nami adong dahu buang kami songon eme spiriton di asa dohono masongon hatta ni na dua asa titin mati nopa odong nailes di rumah otik susadia songon harbebir sigat gantini eme namar lundu na boyo pas hatta mi asa tu hatta manamaguhi pasu-pasu Patutu. jadi songon dihita nasa uduran bola gultum naik sada hata mahita pasapay matuhanan pandiangan jo songo pasatun harus bibir nakaningan ni Itu kita tulang. Jadi soalnya mah antara nabi tak sanggup bangun dokter hata pasuk tuhamu. Karena pergi lehomu na dua. Soalnya mah coba sama bang dokter itu. bisa lima kalusi manok kamu teh Ya biar aja nami. songon aku pasata mi nakaning songon harus bibir gantine menamar lundu naku pasata mi Ya. iso petotong do pasaton nami songon nang tahatay na budari di namar dia raja hita molosyan kami bona tulang ate buntuk na budari hu tahu kami opan masongon ulos solong naneng pasaton nami jadi bolosyan hula-hula namar hamarangki na budari tulu olo jadi perjulu mah jadi orang nami sen bona tulang ate pasaton na upati Ya biar aja. dorohan nami songon nama pat perting na Jadi sadamay tu namar hamaranggi amang boru nami nahina ya biar mah. jadi mariboto do napo amang boru nami sadamay baru tu pinopar ni naboru nami omma pasanggo mamay tu pahupunan bawa do pahupuna boru opat ate pasti Songono nama. bae ma
Edang tukap kayo nandat daya ka na sa borak. Gabi dyan oras. Sa bote. Nang gabi tumago doon yan, tu akahahani dinamon dohok iboto na hape keleng na rakabota. Gabi man dyan oras. Persama nama dorakon yan. Sada matu anak na, sada matu goruna. Parsanggo masudah itu bahokku. Atau dudangi, sada madi hahanggina. Persama ni medok rohnya nama. Gusto hata. Balatung na sa ni uli ni rohan yang buru. Itu asal Alana memang. kami buat tulak do. Nanti Gabi dyan oras. Bye Oh, pa. Isi apa? anak. Parsada boru. Si nomor 2 maju. Nak kani ngarung pasanggo sama boru. Boru si nomor 2. Aduh. Boru si nomor 2. Lagi buat kamu boru si nomor 2 kamu. Tahu mau musik. Baru dia mau tulang nami langsung ini mah turding nak di pasar tay mah tulang udah nami tutup masih langsung sudah ada so ini udah lokal dengan ya hurangan nami mana ada pok kamu untuk nami tung nasi teluk di dalam nami ada lagi balas kamu dia kahorongan nih kalau nggak satu kan doang kalau kamu di pasar tamu masih di ulos sikat nih tanya guna raja nami bawa nami mah songon hidup nih dua asa bonanya boleh mana di dulu nih sitabongan martabat mana uli di raja di depan saton songon ini madong akan nang sehina dongan songon ini raja nami yang salatan nang rumah kami marsopa tanggal 10 jari-jari kung ada ngarong ulos solong ama mulo ada ngarong ulos solong ngasarong kami marsopa songon ini mah ina mamang beru. ido gabi majalah horas raja nami berarti nang masa isun marulos solong bete botong mo sulit naik orang pola ni kurahon jadi mulai tema raja bulun jadi sungone mah dia mau ke raja di pamurun nani di pamurun di sipi prama tuduan mai bona tulang gultong hula-hula na martino do gultong bona nyari patiangan
do akasupata marohaho nih bodo to gimana bang marah tong mangulubi pasahat tu dia hasatan dokon dokon tu anak tak sekangan nong bedang bedui kami berdamang godang panamonamoni alele dalos di panamonamona ma pasatamu songon ima emena marludo teh karajak kuraja bulut boso ala nasaha dua mamang raja kuraja bulu di tongan alaman namion si gonggok na sa isinon sonari raja nami partikenon upasatami matuhamuna mardongang mauliate mauliate rohami sen hula-hula na martinulohon ima na mabuan
Boras bir parkue ni haus ribul-ribul. Asan kia matutu korok maribul ma akapinopar ni naburonamion. Doa buronami nagyan. Matutu. Yang kiana kitan di boru ang tutorok nama angkapahop. Matutu. Asa dahonon ma songon hatani boras bir namang boru. Asa firma kopi baru-baru pasalongan. Saya firma to di na lucu-lucu na naka pangomoan. Matutu. Pasongon lima na botar pasal kami sian bulan-bulan na poso di pong pasal kami ma tuwaka. Jadi mulai tema dia memburu nami Ya, betul. jujungna Tuhan lima hula-hula nama sini dohon manik. Ya, betul. Jadi di son jonjong dohami hula-hula nama sini dohon manik. Ya, biar Jala di kami di son boras nipil. Jadi orang naik ngatong firma boki baul-baul pasaloman. Firma to dimuna dia memburu nami julu-julu ma akka pasamotan. Matutu ama. Songo ni ma naboy di basan tami ang go naik mulai na. Hula-hula na martino do hutab ba? Jadi mulai tema. Horas mari hama guru nami. Orang Boras berkata, ma tulang. isoro do tutuhami. Siya do hula-hula na martino dohon. Tabla doho sitio. Ya, Yang biar saya tulang. doha. Ya, biar tulang. Dia anak pun nabi do sitio. Asaro takas. Ya, biar tulang. Iya hama guru nami. Jadi songo ni manak di. Songo gati na nabar lutu napi. Dari huti ni tulang muna. Ya, biar. Turun nami ma sungon hatan ina dua-dua firma bokti baru mapas salongan firma to di hamun bisa luhukna dibanding galahon ina poro namin lucu-lucu ma ang pangamuan Matutu. distin natin apa burung nailes di rumah o di sadia lima sungon gati ni eme namar lutu na binon na tulang mono kaya hatta ma tamakohi pas-pasuna lima Matutu. jong sahat na siya kami sungon hatan ni gati eme namar lutu amang guru namin ang gasti morang Boras ma tulang. di pagkikenon di bukon do jujumuna rodo kami pangadubi ima siyang hula-hula na matinuluhon Ya, betul lang guru. amang guru di buwa bungunay di buwa na tulang muna do eme oras si Piritodi sikap ni eme na berlutut Matutu tulang. doon namin masong nilok ni na dua-dua firma na poki pagulgol mapasalongan firma sa luhut tondi muna amang burunay magpasinto morang termobil hamu pinopar ni na burunay yun sa inuzuma akka pasamotan Matutu. songon kada nilok nun ano mawatok kami songon lima amang burung Mau lihat mak. Tuh hula-hula. Napa sosial? Oras ma ngulu. Boras ma tulang. Son kami nung ngaro sian hula-hula persian imasiahan. Ima tutu ginaro kami ginaro pembuan. Eme nomor ludu. Ima boras pir songon gatini eme nomor ludu. Ya, betul lah. Asal holon naik mat tutu to dedok ni opo kasi dulu-dulu duwi. Firmen na kopi baru-baru kesalongan. Bir matututo di muna amang baru saya luju-luju ma pangomoan. Matutu tulang. Pero di masa kami. Mau lihat mak gagal adalah orang sembosan tayo partikan untuk kamu na. Ito tutro di amo mo guru nami. Ison kami ros yang hula-hula amat tinadohon libong. Jadi asa perhitian di paso-paso saya Tuhan ini. Jadi, Pasaton nami do ulos tu pinopar ni kaboru nami on. Takin lima teh. jadi. Dua anak tulu boru. Ya, biar mak. Ya, Jadi saya ada bimon. jadi. Saya ada manok saya mewakili pahopo Mas Budi. Amin. Jadi saya danai menukun mau rodo. Namburu nami mana tubuna Nama anak guru. limpong. Arong donaro. Perjalanan dahulu mangka tulang. Pabe. Suasana nata loh. Kita surga ben kemari. Jadi soal ini Pak berarti orang mak. Oh loh. Jadi mana ikan lima tanpa pahopo mewakili kau sudah pahopo. Ya, biar mak. Soal ini mak ulus ya kami. Hula-hula nomor tindohon limpong. Selipong mau berjuang aja tulang. Jalo mamang kita mamang godang nih. Dengar. Halo.
mangonima ulus. Grabe ya Pak Kabin. Oh itu nomor mah, atur mah, coba coba. Asa bek kamu mah, musik tahu partisi. Gabi itu lah. Jadi tulus solong mate. Oh, ada mah. Nah, jadi tuh sopiga pen dulu solong tuh kelas marohabu. Biar Kasih marohani amat tadi bata, kolong marohani Tuhan. Saya tudingkan nama ka udah tudingkan ka paparan ni nabaru namion. Oh, ada Jadi doh tope kesehatan ni tulus solong. Kurasa tuh anak siap kagak mbak, ada anak pesong di marpanuku kami tuh kamu. Memang anak dengan calon dan temanggo guru.
tinuduh satu hula-hula na po raja nami dihulong munay na marianak ko ni ipatupahamu ipetare dari hamudo tu kami akayanak ko muna nyan bisa dari kami do molo di hamudo nami tung nasa taluk di calon nami ale holong na satu hado dipakai hamu ipasahat tamu tu kami akka yanak ko ni ya dua-dua asal honon nami maraja nami songok pertani lima pacaluan ni ulos nasihat kamu na raja hula-hula nami asa bonane pulima na dulok di tapongan bertaba-taba mari mo kahula-hula na kanahuli sunguni matong nang akanang sihinadongan sunguni raja nami bako na marhal ko dulok di rubian horsa mi na macalo gelen kuno sunguni ma ditabay ya kasih kanya kabas-basuna sunguni ma rumah kami amang raja ko raja bulon nalaw masok batu hamuna kasi tamu mahami masok ba di hamu raja ni hula-hula nami sa lubog na akamang baruko atur hati siya mang baru idea gitu ni pamurun na kaningani atur siya oke sip akasopa-sopa atur